Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera saya ucapkan kepada Anda yang sedang menyaksikan video ini. Saya berharap Anda dalam keadaan sehat dan sejahtera. Kami merupakan pelajar daripada Kolej Geomatika Keningau, Sabah. Kami telah ditugaskan untuk mengkaji strategi komunikasi positif yang dapat meningkatkan perkembangan sosial kanak-kanak. Seperti yang kita ketahui, komunikasi adalah amat penting untuk kanak-kanak. Sebagai golongan dewasa, kita hendaklah berperanan penting dalam menggalakkan kanak-kanak untuk berkomunikasi. Berikut merupakan hasil video yang telah rakan-rakan saya hasilkan, yaitu video cara untuk berkomunikasi dengan kanak-kanak dengan cara yang betul. Video ini dapat membantu ibu bapa ataupun guru tadika dan tabika untuk berkomunikasi dengan kanak-kanak. Selamat menonton. Cara pertama untuk orang dewasa berkomunikasi dengan kanak-kanak adalah orang dewasa, khususnya ibu bapa, hendaklah bercakap secara terbuka dengan kanak-kanak. Contohnya, sekiranya kanak-kanak melihat reaksi wajah ibu bapa yang bersedih dan bertanya kenapa, sebagai ibu bapa kita hendaklah menjawab dengan jujur. Kita memberitahu kepada anak kita bahwa kita sedang merasa tidak senang hati. Dari situ, anak-anak akan tahu bahwa ibu bapa bersikap jujur dan mereka akan dibendung dengan sikap yang jujur hinggalah mereka dewasa. Selain itu, kita sebagai seorang abang dan kakak kepada seseorang kanak-kanak, kita mestilah sentiasa menggunakan nada yang lemah lembut semasa berkomunikasi dengan kanak-kanak. Penggunaan nada dan intonasi yang lemah lembut amat penting dalam perkembangan sosial kanak-kanak. Hal ini demikian agar seseorang kanak-kanak mampu memahami perkara yang kita coba sampaikan kepada mereka. Menurut seorang ahli psikologi Soviet dari Orcha, Belarus, yaitu Lev Vygotsky, seorang kanak-kanak mempelajari pelbagai teknik komunikasi apabila kanak-kanak tersebut sering berkomunikasi dengan orang di sekelilingnya. Maka, pada masa akan datang, seorang kanak-kanak akan bertumbuh menjadi seorang yang bersikap sopan santun dalam penggunaan bahasa sehariannya apabila orang yang paling rapat dengan kanak-kanak tersebut, yaitu abang dan kakak, sering mengajar kanak-kanak tersebut menggunakan bahasa dengan nada dan intonasi yang lemah lembut dalam perbualan seharian. Bukan itu saja, seorang kanak-kanak juga akan lebih terlatih untuk menjadi seseorang yang mudah mesra dengan rakan sekelilingnya dan tidak mudah takut untuk bercakap dengan sesiapa sahaja pada bila-bila masa. Tuntasnya, penggunaan bahasa dengan nada yang lemah lembut sangat penting dalam perkembangan sosial kanak-kanak. Seterusnya, pengasuh ataupun penjaga haruslah mengawal aktiviti seharian kanak-kanak, terutama dalam penggunaan gadget. Pengawalan penggunaan gadget amatlah penting dalam kehidupan seharian kanak-kanak. Hal ini karena keterlaluan penggunaan gadget akan memberikan kesan negatif kepada anak-anak. Kesan negatif penggunaan keterlaluan gadget ialah, yang pertama, anak-anak akan lebih suka untuk bersendirian, karena mereka tidak ingin dikacau semasa mereka menggunakan gadget. Yang kedua, anak-anak akan kurang berinteraksi dengan orang yang di sekeliling mereka, karena mereka terlampau fokus dengan gadget. Ini akan menyebabkan kemahiran sosial mereka tidak akan berkembang, karena tidak berlaku interaksi antara mereka dan juga orang lain. Keterlaluan penggunaan gadget juga menyebabkan zaman kanak-kanak tidak begitu menarik, karena mereka lebih meluangkan masa mereka kepada gadget. Maka dengan itu, anak-anak harus dikawal dengan menggunakan jadwal untuk mengurangkan kadar penggunaan mereka terhadap gadget. Cara komunikasi yang positif ialah kita seharusnya menggunakan bahasa yang mudah dipahami oleh kanak-kanak. Kita perlu menggunakan bahasa yang mudah dipahami oleh kanak-kanak supaya kita dapat meningkatkan tahap komunikasi kepada kanak-kanak. Sebagai contohnya, kita tidak menggunakan ayat yang terlalu panjang dan bahasa yang jarang kita gunakan dalam kehidupan sehari-harian ketika kita berkomunikasi dengan kanak-kanak. Hal ini karena apabila kita menggunakan bahasa yang mudah dipahami, apa yang kita sampaikan kanak-kanak akan dapat paham. Dan inilah contoh video bagaimana cara kita berkomunikasi dengan kanak-kanak dengan menggunakan bahasa yang mudah dipahami oleh kanak-kanak. Bibi, kau suka makan apa? Nasi lemak. Bibi, bila besar nanti Bibi mau jadi apa? Pelukis. Kenapa Bibi mau jadi pelukis? Pandai melukis. Nama Bibi betul-betul siapa? Widam Melho.
Bibi suka main apa? Main Barbie. Bibi banyak kawan sudah kah? Tidak. Kenapa tidak? Tidak. Seterusnya, memberi perhatian atau tumpuan ketika kanak-kanak coba untuk menyampaikan sesuatu perkara juga merupakan salah satu cara kita untuk berkomunikasi dengan kanak-kanak. Sekiranya kanak-kanak berkomunikasi dengan kita sewajarnya meninggalkan perkara yang sedang kita lakukan buat seketika waktu. Sekiranya kita sebagai orang dewasa memberi tumpuan ketika kanak-kanak coba untuk menyampaikan sesuatu perkara, mereka akan merasa lebih dihargai dan tidak diabaikan. Dengan ini, kanak-kanak tidak akan ragu lagi untuk melakukan lebih banyak komunikasi dengan orang-orang yang berada di persekitarannya. Kesannya, semakin hari semakin meningkat tahap perkembangan sosial mereka. Ini karena komunikasi yang berlaku akan menjadikan kanak-kanak lebih mesra dan selesa dengan orang-orang yang berada di sekelilingnya. Kesimpulannya, berkomunikasian dengan orang dewasa mampu meningkatkan komunikasi yang positif yang boleh meningkatkan kemahiran sosial anak-anak. Dalam hal ini juga, peranan ibu bapak dan ibu pengasuh amatlah penting dalam menyediakan strategi untuk meningkatkan kemahiran sosial anak-anak. Itu saja daripada kumpulan kami. Sekian, terima kasih. Jangan lupa untuk like, share, dan subscribe.